Õige aeg oma äri alustamiseks on see hetk, millal ma tulen oma toote või teenusega turule. Seda on väga oluline mõista. Äri alustamine ei tähenda seda, et kui mul on tootmisettevõtte, et tegin ettevõtte uksed lahti, korraldasin korraliku vastuvõttu, panin tootmise käima. Mitte see hetk ei ole äri algus, vaid see hetk, kui ma sain oma tooted valmis ja läksin nendega reaalselt turule ja müüsin nad ära, siis ma alustasin tegelikult oma äri. Äri käima läinud on tegelikult alles siis, kui raha hakkab ettevõttesse sisse tulema enam-vähem sama palju, kui läheb igapäevaselt välja. Siis me võime öelda, et äri on käiba läinud. Kuid äri algus on see hetk, mil ma tulin toote või teenusega turule. Nüüd see hetk mõningatel juhtudel on väga tähtis õigeaegselt turule tulla. Eriti siis, kui teie ettevõtte on seotud või teie toote teenused on seotud mingisuguste tähtpäevadega, hooaegadega, aastaaegadega. Need ettevõtted, kes näiteks kaubandusettevõtted, peavad väga hoolikalt valima oma tootide teenuseid seoses näiteks jaanipäevaga, jõuludega, naistepäevaga, emadepäevaga ja nii edasi. Need on ärid, mis on seotud tähtpäevadega. Hooajalised kaubad, suvekaubad, talvekaubad, sügis, kevad, kaubad on vajalikud enne valmis teha ja hooaja alguseks on õige hetk tulla turule. Äri asukoht. Väga mitmedki ärid on oluliselt sõltuvad oma asukohast. Teinekord isegi nii lihtsal kombel, et kas äri asub ühel pool teed või teisel pool teed, kas äri läheb hästi või halvasti. Nii näiteks käituvad mitmetel juhtudel hotellid, kauplused, bensiinijaamad, kus on väga oluline asuda õigel pool teed. Äri asukoht on see, kus pakutakse kliendile, ostjale teenust või toodet. See on äri asukoht. Äri asukoht ei ole mitte niivõrd see, kus midagi tehakse, vaid just nimelt see, kus toodet müüakse. Ja äri asukoht sõltub paljudest asjaoludest. Seal hulgas tarbijate mugavus. Oluline on see, et tarbijal oleks mugav ärisse tulla. Tarbija valib enesele ostukoha mugavuse järgi. Teinekord on tähtis ka konkurentide paiknemine. Samu tooted või teenused osutavad ettevõtted on ühest küljest küll konkurentid, kuid teisest küljest on teinekord nende asukohaline paiknemine üheskoos tunduvalt olulisema tähendusega kui eraldi paiknemine. Näiteks butiigid on väga huvitatud teineteisega koostööst ühes asukohas, kuigi nad iseenesest on teineteisele kõik konkurentid, kuid koos suudavad nad tõmmata klienti endale rohkem sisse kui eraldi asudes. Asukoht võib olla sõltuvuses ka kultuurilisest vaatamisväärsusest või looduslikest tingimustest. Nii käituvad eelkõige just turismiärid. Kuid võib olla sõltuvus ka tooraine allikatest, transporditingimustest, turgudest, tööjõust ja mitmetest muudestki asjaoludest. Asukohavalik äris on üks tähtsamaid otsuseid. Äri ei saa alustada, kui ei ole otsustatud, millises vormis seda teha. Kui ettevõtja eesmärgiks on kasumi teenimine, siis tuleks valida sobilik vorm äriühingute hulgast. Kui on mingisugused muud eesmärgid, siis võib see vorm olla ka sihtasutuse või mittetulundusühingu näol. Aga räägime äriühingutest. Äriühingud on kirjeldatud äriseadustikus ja tulundusühistuseaduses. Otsus, millises vormis tegutseda, võib mõnel juhul olla juba algusest peale selge, kuid kindlasti tuleks ta enne äri alustamist ära otsustada. See otsus võib olla ka üks viimaseid otsuseid, kui hakatakse äri registreerima. Tavapäraselt on väiksemates ärides sobilikuks vormiks tegutseda kas FIE-na või osaühinguna. See on omanikupoolne otsus, ettevõtja kui omaniku otsus. Enamus Eesti äridest on kas FIE-d või osaühingud. Suuremat äride puhul või kui omanik on palju, on otstarbekas valida aktsiaselts või siis omaniku soovikohaselt mõni teine ettevõtlusvorm. Erinevused ettevõtlusvormides tulenevad
erisustest juhtimises, otsustamises, vastutuses ja ka ärivormistamise lihtsuses. Siin oleks sobilik pöörduda äriseadustiku poole.